Цониги чиясул иман камиллъуларила, диналъул дуего бокьараб жо диналъул вацасе бокьун гуронани. ГьедагӀанасеб жо нилъеца чиясе кьезе бугонанила, 400 къабулаб как бахъулила досухъа, 400-йищ, 700-йищ букӀараб ахираталда. Налъи сабаблъун инжит гьарун, цо нилъерго авторитет сабаблъун инжит гьарун, рекӀкӀ гьабун, нилъеего цо бакӀ тӀезабизе къварани инжит гьарун, гъого, диналъул вацал, гъодинал жал гьарулев чи, гъобго категория мунафикъзабазул. Чияс определить гьабе, диналъул вацал, жив щивгун цадахъ вукӀине вугев, лъил рахъ ккуравгун вукӀине вугевали. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: «علامات المنافق ثلاثة». Мунафикъасул гӀаламат бугила лъабго жо. «إذا حدث كذب», гъов кӀалъалеб мехалъ, гъов гаргадулеб мехалъ, гъос гьереси бицунила. «وإذا وعد», гъос къотӀи гьабураб мехалъ, «أخلف», гъос хилифлъи гьабулила. «وإذا اؤتمن», гъосда божараб мехалъ, гъос рекӀкӀ гьабулила. Лъабго гӀаламат буго, диналъул вацал, мунафикъилан абурав чияс. Гьанже гьаб кинабниги, мисалалъе, лъабабго категория: гьереси бицуневги, рекӀкӀ гьабулевги, хиянат гьабулевги чи, гьав кколев вугоха, доб мунафикъзабазул категориялде кколев вуго дов. Нилъеца хал гьабизе ккола, диналъул вацал, доб хӀадисалда бицараб лъабабго жо нилъелъан баккула буго дагъудинаб жо. Щай, инсанасул нафс, инсанасул къаркъала рукӀалида чӀолеб жо гуро доб. Долъул, мисалалъе, витӀун чӀезе кканани, осие захӀмалъула ритӀун чӀей, стопроцентный къагӀидалда ритӀун чӀей, сиддикъуназул, цинги аварагзабазул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, даража буго доб. Нилъеца бокьараб халалъулъ анализ гьабизе ккола нилъерго. РитӀун чӀей, мисалалъе, доб шаригӀат битӀун цӀуни, цин доб щиб, доб буго нилъеца гӀадатиял жалги тун, гӀадатиял жалги тун, нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабураб къагӀидаялда нахърилълъин. Мисалалъе, гӀемер чиясе нилъеца абула, цо гӀиси-бикъинаб жо ккан, ригьнада гьоркьоб букӀа, гьеб жо шаргӀалда гьечӀинха гьедин ламни. Ос абула, умумуца бугилаха гьадин абула. Цинги гъоб умумуца гьабулеб жоги, гӀадатги цӀунулеб, диналъул вацал, амма шаргӀалда данде кколареб бугонани, нилъеца доб нахъе рехизе ккола. Зигаралда гьоркьоб букӀа, ригьнада гьоркьоб букӀа, доре долда гьоркьоре лъугьине бегьуларо нилъ. РитӀун чӀезе ккола. Гъоб буго лъабабго жо. Гьанчи гьаб шаргӀалда гьеб жо мелочный жо гьечӀеха, мисалалъе, гьасул пикруялда рекъон. Гьасул пикруялда рекъон, гьас ригьнада гьоркьор гьарурал цо шаргӀалде данде кколарел ходал руго гьасие, кин абилеб, гьасда цо гьадлан ракӀалдецин кколарел жал. Гъов вуго гъов чи, «إذا اؤتمن خان», жинда божараб мехалъ рекӀкӀ гьабурав чи, щайин абунани, дин божун букӀана гьасде, диналъе рекӀкӀ гьабурав чи вуго. Уже мунафикъзабазул гӀаламат гьасулъ баккула буго. Гъодинабщинаб жоялъулъ нилъеца, диналъул вацал, кутакалда цӀодорлъи гьабизе ккола, цӀодорлъи гьабизе ккола. Доб Аллагьасда цере чӀезе лъазе ккола нилъеда, ритӀун чӀезе. Нилъер загьирги, бихьулеб бакӀги, ракӀги цо къагӀидалда Аллагьасда цебе чӀезаби, доб буго доб ритӀухълъиялъул гӀаламат. Нагагьлъун нилъеда додин чӀезе бажарани, чӀезе бажаричӀони щиб абилеб нилъеца? Нилъеца хӀалгӀаги бихьила додин чӀезе, загьиргӀаги цӀунила. Доб рекӀелъ бугеб жо бахчун тезегӀаги лъазе ккола нилъеда. Нилъер гӀадат кин бугеб, диналъул вацал? Нилъер гӀадат букӀуна, бихьулеб жо, цинги гъоб гьабула кинацаго, бихьулеб жоха. Бихьулареб жо, мисалалъе, доб къаси рахъун как бай букӀа, цин долда релълъараб бихьулареб жоялде инсанасул кверги ракӀги унаро долде. Доб уже буго, диналъул вацал, загьирги батӀинги данде ккунгутӀи досул. РитӀун чӀезе лъай диналда гьоркьоб бищун тӀасияб даража буго доб, ритӀун чӀезе лъанани нилъеда. Аварагасде, аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ вихьунго цо-цо чӀахӀиял шайхзабада: «Я Расулуллагь, – илан буго, – روي عنك, – илаха, – дудасан бицанила, أنك قلت, дуца абунила, شيبتني سورة هود. Доб суратул Гьудалъила, доб рещтӀараб мехалъ мун хъахӀлъанила. ХъахӀ рас бакканила дуда. СунцагӀагийила мун хъахӀлъизавураб? Доб дора ругел дол аварагзабазул къисабацайищила, ялъуни дол цере рукӀарал умматал гьалакариялъищила мун хъахӀлъизавураб?» فقال, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лакин гурилаха, доба бугеб аят, قوله تعالى: فاستقم كما أمرت, мун витӀун чӀайила дуде абураб хӀалалда. Абураб хӀалалда витӀун чӀайила. Нилъеде шаригӀаталъ, диналъул вацал, нужеца хал гьабе, диналъул вацал, ГӀумар асхӀабиде, разияллагьу гӀангьу, Фарукъ цӀар лъуна ГӀумар асхӀабиде, битӀаралдаги мекъалдаги гьоркьоб батӀалъи гьабулев. Нилъ киналго, нилъеца керен бухула, живилаха витӀарав чи. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, дов ГӀумар асхӀаби, разияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, шаригӀаталъулъ ритӀухълъи цӀунун, тӀилги кьабун жиндирго вас хвана досул, дос тӀил кьабейилаги абун. Сундуе гӀоло, диналъул вацал, диналъулъ ритӀухълъи цӀунун? Дов вас досие рихун вукӀинчӀо, диналъул вацал, дов вас досие кутакалда вокьулан. Амма дов шаргӀ цӀунизе дос дов вехъерхъун вачанила довилабу, доб тӀил кьабизе. Доб тӀил кьабулеб мехалъги досде гьарун буго хадусеб цо 10-20 тӀил хутӀараб мехалъ. Гьеб тӀил кьабуге гьесдайила гьарун буго, досул эбелалъ гьарун буго, цойгияца гьарун буго, жидеца щибаб тӀил рикӀкӀун, чамали хӀеж борхилин, чамали хӀайван, гӀемераб жо обещать гьабун буго досие. ГӀумар асхӀабас тӀилги кьабун досул вас хвана дова. Нилъ, диналъул вацал, хал гьабе гьанже, доб заманги гьаб заманги, шаригӀатилан тӀад релъанхъула нилъер гӀадамал. ШаригӀаталда гьадин бугиланани, гьеб балейила киян кверхьвал. ГӀумар асхӀабас жиндирго вас тӀилги кьабун, хвезе гьавураб мехалъ, шаргӀ цӀуничӀогонила. Нилъеда кӀола гьечӀо, диналъул вацал, диналъул вацазул хӀукъукъалцин цӀунизе, ритӀухълъи цӀунизе кӀола гьечӀо нилъеда. Бокьараб мажлисалъул хал гьабе, диналъул вацал. Мажлисалдаса вахъунав вуго цо чи. Вахъинеги вахъун инав вуго. Гьазул гьалмагъ, гьаз квен кванарав чи, гьалгун цадахъ, ялъун гъосулъур гьоболлъухъ рукӀинел гъол. Гьанже гъоба бугеб картиналде балагье нуж. Гъов чи какул, жал рукӀарав чи. Гъосде жо абула. Гьанже гъоб гьадин босанани, диналъул вацасе рекӀкӀаби гури гъоб. Гъосулъуреги ун, гъос гьоболлъиги гьабун, ритӀуларгил чаца какул. Гъол цо умумузул аби букӀуна, диналъул вацал, кванаралъулилаги абун, ахир дица абиларо, цо гъобгӀаги цӀунизе лъазе ккола нилъеда гьечӀи. Диналъул вацасул хӀакъги цӀуничӀогон, нилъ Аллагьасда цере кин рукӀине ругел? ШаргӀ цӀуничӀогон гъосдехун. Доб аварагасул нилъеда гӀемер лъалеб жо буго, ритӀухълъиялъухъ гьанчи нилъеца сундуе гӀоло доб гьабулавги, диналъул вацал, нилъерго цо авторитет цӀунулайила, цо нилъго лъикӀалила ккезе гьабула, гьереси бицун батула. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀехараб мехалъ, муъминчи цӀодизе рес бугевщилабда, гьединаб жо букӀине рес бугилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Муъминчиясухъан зина ккезе рес бугевщин, ну букӀунин гьединаб жогийилан буго. Хадуб цӀехон буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, муъминчияс гьереси бицунищин. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, муъминчияс гьереси бицунарил. ХӀатта цо-цо риваяталда буго, бусурманчияс бицунарила гьереси. Гьаб нилъеца тӀибитӀизабулеб питна, диналъул вацал, гӀалимзабазда сверухъ, агьлуялда сверухъ, диналъул вацазда гьоркьоб. Бицун гьересигун, диналъул вацал, бицун гьересигун. Гьагъаб жоялъул нилъеца Аллагьасда цебе жаваб кин кьезе бугеб? Доб гӀарасат майданалда нилъ тӀаде рахъинарураб мехалъ, жакъа къоялъ гӀадилан, диналъул вацал, нилъер умумулги нилъги данде гьаризе руго дора. Кинавго чи. Кинавго чи тӀадеги вахъинавизе вуго. Анкьго момоде щвезегӀан. Ладилан Аллагьасда цере чӀезаризе руго. Вахъине доваги гьавун дов чиясде цӀеханани. Дуца щай гьав чи кӀиго чиясда гьоркьоб гьересиги бицун, питна гьабура, кӀиго диналъул вацасда гьоркьоб? Сундуе гӀоло? Дов чияс жаваб кин кьезе бугеб? Дуниялалъул рокъоб кӀоларо, диналъул вацал, гъол хӀалихьатада жаваб кьезе. Щайин абунани, жедеца бицараб жоялъул жаваб кьезе гъол рачӀунаро. Гъо буго, диналъул вацал, мунафикъ. علامة المنافق ثلاثة гьечӀи, إذا حدث كذب. КӀалъалеб мехалъ гьереси бицин. Гъодин гьереси бицунев чияс, диналъул вацал, гъоб тавбу гьабизе ккола. Гъоб буго мунафикълъиялъул гӀаламат. Аварагцин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вукӀингун цадахъ, доб Суратул Гьудалъ жо хъахӀавунилан буго, доб шаригӀат битӀун цӀунуха. Додин шаригӀат гӀадамас цӀунуларо, диналъул вацал. Стараться гьаризе ккола аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъине. Нилъеца тӀоцебесеб иргаялда, жив къватӀиве ккараб мехалъ, радалалдаса къасилъагӀан, чан жинца гьереси бицунебги хал гьабе. Жинде божараб жо чан чиясе жинца рекӀкӀабулаги балай. ГьабсагӀат нужеца хал гьабе, диналъул вацал. Гьаб налъуда гӀарац кьей, цинги налъуда цо жо кьей. Гьаб буго кидаго букӀараб жо. Цинги налъи кватӀиги букӀан кидаго. Аварагасул заманалдаги гӀемер, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб налъи кьезе кӀоларогунха, кватӀун аварагасухъе рачӀун гьадин букӀана гьелъул гӀемер къисаби. Гьанчи гьаб заманалъул хал гьабе, диналъул вацал, нужеца. Цо гӀарац бугев чияс чиясухъе гӀарац кьезе рес гьечӀо, доб налъуда гӀарац босун щинав чи хӀалихьат ватулев. Кинав тавун ватулевго дов чи. Гьаб гури жинде божараб мехалъ рекӀкӀ гьаби: «إذا اؤتمن خان، وإذا وعد أخلف». КӀиябго бачӀун гьесие. КъотӀи гьабураб мехалъ къотӀуеги рекӀкӀан буго. «إذا اؤتمن خان», жинда божараб мехалъ рекӀкӀги гьабун буго. «إذا حدث كذب», лъабабго бачӀун гьесие. Гаргадулеб мехалъ гьересиги бицун буго дос. Довго килищ тункизе гьечӀо мунафикъ, диналъул вацал, додинал жал гьарурав чи. Гьелъ додинал Додинаб жо гьабулелде, диналъул вацал, ургъизе ккола. Доб нилъеда гӀемер лъалеб жо буго, диналъул вацал, доб налъигун тӀад хвеялъул вопрос. Налъигун. ЧӀикӀаса кӀудиясул тӀахьида хъван буго, диналъул вацал. РубгӀу диргьам. Диргьамалъул ункъил бутӀа. ГьедагӀанасеб жо нилъеца чиясе кьезе бугонанила, 400 къабулаб как бахъулила досухъа, 400-йищ, 700-йищ букӀараб ахираталда. Гьанчи нужеца хал гьабе, диналъул вацал, суалалъул. Дица гъоб рубгӀу диргьам кьабуна нилъерго гӀарцуда. РубгӀу диргьам бугоан 400-500 гъурущ гӀанасеб жо. Лагъаб жо сабаблъун нилъеца чиясе кьезе бугонани, нилъеца гъо чи инжитги гьавун кьунги гьечӀонани, хӀадур рукӀа жиндирго бугеб жо гъосие кьезе ахираталда чи. Цинги нилъер щиб лъикӀлъида доба хутӀула дам балайзе? Нилъ гӀадамал цинги ретӀун цо малаикзабазул гӀаднаб ретӀелгун, цинги такъияги букӀина асда, халгӀат букӀина, воржун хьвади, диналъул вацал, гъо. Гъого, диналъул вацал, гъодинал жал гьарулев чи, гъобго категория мунафикъзабазул. РекӀ гьабизе бегьуларо, диналъул вацал. Диналъул вацазе бегьуларо рекӀ гьабизе, диналъул вацада гьоркьоб бегьуларо рекӀ гьабизе. РекӀ гьабунищ, дов доб категориялде кколав. Гьелъ доб налъийила абураб жо, диналъул вацал, доб буго кутакалда опасный жо. Нилъер гӀемер ругьунлъун, нилъеца сан абуларо доб. Кинго цо абулеб къагӀидаги букӀуна, гъол налъулагун гӀемер гаргадзе кколелъул дун рачӀун. Цо гъозо цо блатной мацӀцин бугоан, гъо цо цоцалъ бицунеб, гӀадамал кинут гьарулеб. Чувствовать гьабуларого. Жедеца гьабураб мунагь, жедеца гьабураб хӀалихьалъи чувствовать гьабуларого. Дов, диналъул вацал, щай додин лъугьарав? Ругьунлъун, мунагьалда ругьунлъун. Доб умумузул заманалда, диналъул вацал, доб яс гӀадан, мисалалъе, долъул гӀаврат баккунха, гӀавраталъулъе ккола, диналъул вацал, кӀиябго кверги гьумерги хутӀун нахъияб бакӀ, хутӀараб сагӀаб бакӀ. Долъул рас баккун, гъеж баккун, цо гьитӀихӀинаб жо бихьанани, диналъул вацал, дол умумул нилъер цойги улица обходить гьабулеб кӀунго дой йихьун гуртӀизе. Гьанчи, диналъул вацал, дол кверада квелъалги хун, гьурмада маскаги хун, хутӀараб бакӀ баккун бугоинги гӀадамазда чувствовать гьабулечӀо доб, щай, мунагьалде ругьунлъиялъ. Додинго буго, диналъул вацал, дол гӀадамал инжит гьариялде нилъ ругьунлъун, налъи сабаблъун инжит гьарун, цо нилъерго авторитет сабаблъун инжит гьарун, рекӀ гьабун, нилъеего цо бакӀ тӀезабизе къварани инжит гьарун, дозул хӀукъукъал хвезе гьариялде гьададин ругьунлъун руго гӀадамал. Щияв чияс ккола анализ гьабизе, диналъул вацал. Жинца щиб хӀукъукъал цӀунула ругел диналъул вацазул? Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадис гьечӀи, цониги чиясул иман камиллъуларила, диналъул дуего бокьараб жо диналъул вацасе бокьун гуронани. Дуего бокьараб жо. Гьанчи хал гьабеха, радал вахъана мун хӀалтӀуде къватӀиве. Дуе бокьун буго, мунго цояца рекӀинавазе машина гьечӀонан. А, рекӀинавуна цояв, рес батаниха. Мунго цоялъуве ккайин дурго хъулухъ тӀобазе бокьун буго, диналъул вацал. Дуде ккарав чиясул тӀобайха хъулухъ. Мунго цо рес гьечӀелъуве кканани, диналъул вацал, дуе бокьун буго дуего поддержка гьабизе. Дуцаго гьабе поддержка. Дуца чан чиясул гьагъадин къое хъулухъ тӀобалеб, дурго хал гьабе, диналъул вацал. Нилъедехунго тӀалаб гьабулеб жо, нилъеего къварагӀараб жо тӀалабги гьабичӀо, кӀолеб батани. Гьабуларо, диналъул вацал, нилъер кин бугеб? Нилъер гӀадат буго, диналъул вацал, гъоб цо хъваралъув вихьана, гъовила гъо рекьо чийила, хъоморгун цадахъ кванадулила дов. Вехьгун цадахъ гӀодизеги гӀодулила дов. Гьойгун цадахъ хӀабизеги хӀабулила дов. Сахаб тӀобала дос доб. Досулъ букӀуна додинаб талант. Амма, диналъул вацал, доб лъабабго качество бугев чи кида къадги къватӀив чӀвачӀогун хутӀуларо дов. Нилъеда лъала аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ритӀухълъи цӀунана, аварагасдаса хадув, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Бакр асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, ритӀухълъи цӀунана. Додин хулафааца цӀунун-цӀунун ритӀухълъи щун буго гьанибе. Добго заманалда, диналъул вацал, дов Абу Жагьалги, цинги Абу Лагьабги, дозда релълъаралщинал чагӀаца ритӀухълъи цӀуничӀо. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, шаригӀаталде данде рана. Дозулги наслу бугеб, диналъул вацал, гьазулги буго наслу. Чияс определить гьабе, диналъул вацал, жив щивгун цадахъ вукӀине вугев, лъил рахъ ккуравгун вукӀине вугевали. ГӀумар асхӀабас, Абу Бакр асхӀабас абун, разияллагьу гӀангьу, доб аяталъул магӀна гьабулеб бакӀха: «ثم استقاموا، ثم استقاموا», цинги ритӀун чӀарал. Ай жидеца Аллагьасе гӀололъун гӀамал бацӀцӀад гьабурал. Аллагьасе бацӀцӀадаб тӀагӀат гьабурал. Дов ругила дов, бацӀцӀадаб тӀагӀат гьабурал. Кинаб бацӀцӀадаб тӀагӀат? Доб Аллагьас нилъее бихьизабураб къагӀидаялда доб цӀунун бажарараб. Гуро, диналъул вацал, бабушкаца кинали бицанила, цинги, ва цо интернетасдила кинали абунила. Гъол чӀандаби гуро, диналъул вацал. Нилъее шаригӀаталда бихьизабураб къагӀида цӀунарал чагӀи. Дов ругила истикъаматалда чӀарал, ритӀун чӀарал чагӀи. Гьединго цойги жоялде жал руссинчӀел, Абу Бакр асхӀабас абулаго, цойги жоялде жал руссинчӀел. Щиб доб цойги жо? Доб шаригӀат тун батӀаяб, диналъул вацазул хӀукъукъал хвезарулеб, шаригӀат хвезабулеб, гӀадлу хвезабулеб, нилъее низам хвезабулеб жоялде руссинчӀел чагӀи, дов ругила жал ритӀун чӀарал чагӀи. ГӀумар асхӀабас абун буго, разияллагьу гӀангьу, доб царал гӀамал жидеца хӀалтӀизаричӀел. Царал гӀамал щиб? Бугелъуб шаригӀатги хӀакъикъатги ритӀухълъиги тун, цойги карагьатал жалалде жал руссинчӀел, дов ругила дов ритӀун чӀарал чагӀи. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «استقيموا ولن تحصوا», нуж ритӀун чӀайила. Нужеда лъайила, «واعلموا», нужеда лъайила, «أن خير دينكم الصلاة», нужер бищун лъикӀаб диналъул бугила как. «ولن يحافظ على الوضوء إلا المؤمن», какие чуриялдаги муъминчияс гурони тӀадчӀей гьабуларила. Гьанже нилъер щиб бугеб, диналъул вацал? КӀиго нух буго. Гьанив вуго цо мунафикъасул гӀаламат. إذا وعد، إذا كذب، إذا حدث كذب, жив кӀалъалеб мехалъ ресиги бицунев, وإذا وعد أخلف, жинде къотӀи гьараб мехалъ рекӀкӀи гьабулев, وإذا اؤتمن خان, жинда божараб мехалъ рекӀкӀи гьабулев. Гьаб рахъалъ муъминчиясул гӀаламатги буго, диналъул вацал, какдаги тӀадчӀей гьабулев, какие чуриялдаги тӀадчӀей гьабулев чи. Какие чуриялда даимлъулев чи. Нилъеца гьересиялъеги, рекӀкӀалъеги, хиянаталъеги ограничениялги лъезе ккола, диналъул вацал, гьаб цо рахъ цӀунизеги ккола нилъеца, цӀунанани нилъедаго батула. Аллагьас нилъ киналго гьареги, доб авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀарасат майданалда рукӀунеллъун, нилъ киналго гьареги Аллагьас хӀукъукъал цӀунулеллъун, гӀисиназе умумуллъун рукӀунел, чӀахӀиязе лъималаллъун рукӀунел гьареги нилъ. Доб Аллагьасул халкъ, гӀадамал хӀикматалдалъун битӀараб нухалде цӀалел агьлулъунги гьареги нилъ. والحمد لله رب العالمين.